lasen Premiumi liiga seiklus selleks korraks läbi. Ilmselt lahinguga, millega võid vist lõpuks nagu rahul jääda, kuigi tulemus tahtsid täna ilmselt midagi muud. Ja mul on hea meel, et tegelikult nüüd hooaja lõpus ikkagi need viimased mängud. Mängijad natukene leidsid endas seda jõudu, et ikkagi väärika lõpuni pingutada. Et siin vahepeal läks asi tegelikult viimases ringis päris koledaks, aga mängijad lõpuks said aru, et ega elu ju läbi ei saa. No täna saite juhtima seda mängu ja tundus, et kõik on juba kontrolli all. Sa ütlesid väljaku kõrvalt ka, et natukene rahulikumalt neid asju nüüd teha, et ärme nüüd midagi ära värista. Ja siis tuli ikka poole lõpuse valus ära või? No eks täna võibolla koosses oli ka jälle natukene noorem, kellel võibolla nii palju ei ole preemiumiga kogemust. Et tegelikult see hooaeg, kui mõelda, kust meil need väga valusad punkti kaotsed seal suve lõpuski tulid, olid ju eduseisudest. Mängisime kodus Kaleviga, 1-0 juhime, 90+5. Vastased olid ju tegelikult vähemuses selleks hetkeks, aga sellel õigel hetkel ei suuda mängijad külma pead säilitada ja tegelikult esimene vära, mis tänagi lööd jälle meie üles ehitsest, drop sööt vastasele, palli kaotus, kross, koll. No, samas oli näha, et võitlesite lõpuni ja tahtsite seda mängu siin ikkagi põnevaks teha hea noodiga mängu lõpetada. Saite päris palju siin lõpus veel hoida seda tammekat surve all, kes tahtis oma viiendat kohta ja lõpuks said selle kätte küll, aga oli ikka meestest sisu näha. Ja esiteks õnnitused Tammekale kindlasti, nemad ka täna oli ikkagi millegi peale mängida, tahtsid viiendat kohta ja said selle, aga meil mängijatel oli ju teada, et täna enam ei ole midagi mõtet sisse, et nüüd tuleb lihtsalt täiega panna lõpuni ja vaadata, mis siit võtta annab. Kuidas sellele hooajale tagasi vaatad, kuidas sa hindad seda Unitedi hooaega kõrgliigas? Noh, me oleme maja sees hästi palju juba arutanud peale hooaega, kindlasti arutame veel, et tegelikult neid vigu me tegime meeletult palju, aga vigadest saab õppida. Oluline on lihtsalt nüüd võtta õppust ja kui me tuleme tagasi, siis peame tulema tugevamana ja õppima nendest asjadest. Kui palju teie koosseis muutub, kui palju on juba tänaseks teada, et muutub? Muutub kindlasti palju, aga samas ma arvan, et küllaltki sellised ootuspärased. Et ma usun, et see on kõigile aru saada, et ega välismaalased nii palju järgmiseks aastaks meil ei jää. Nii et noh, enamus, kes lähevad ära, ongi välismaalased Eesti mängijatest. Marko juba peale eelmist mängu ütles, et tema läheb uueks aastaks jälle natukene kõrgemale kindlasti mängima. Võibolla seal nipet-näpet paar Eesti mängijat veel kaovad ära, aga noh, tegelikult ütleme see, kes meil täna käis väljakul suures osas ongi see, kellega me järgmine aasta nüüd lähme võitlema esiliigas. No raske hooaeg seljad, aga kui pikalt puhkate? Tegelikult ma ei tahaks väga palju puhkustada. Ma arvan, üks viga, mis me tegime selleks aastaks ettevalmistul oligi see, et eelmise aasta lõpus anti 8,5 nädalat puhkust ja siis tuldi jaanuaris kokku ja olime kohe juba tegelikult tagaaja rollis. Vaatame, mis nõukogu ütleb. Mina treeniks nädala veel, 4. puhkust ja töö läheb lahti. Ja praegu siis jätkamas selle plaaniga, et sina oled ikkagi edasi peatreener selles ülesannetes. Ma arvan, järgmine nädal toob palju vastuseid. Aitäh ja palju edu teile.